Say sindikudziwa kuti mthupi mukumva bwanji. Nimalima. Mwati bwa? Ninali kumunda. Kulilongwe ukumulanje. Mukati thupi mukumva bwanji, munamva kuti ndili kuchipatala. Iye ayi, nanga si kutsala pang'onong'ono ochita chizunguliretu kuti kuti zikuchitikadi. Ah, atsogoleri maboza kodi a Brian Banda maboza simunasiye mene chizungulire chani? Simunachite. Timadwala mutu wana mtongo. Simunachite chizungulire. Aya, munthu kumathokozaso nthawi zina anthu akakuchitira zabwino, komanso anthu akachitanso kuti afuna agawirenso anthu ena, kumayamikira kuti ukulu wake wa Mulungu uzionekera nthawi zonse. Mutamva kuti simuli pa mndandanda wa nduna zatsopano, what was your first reaction? Ah, basi kuthokoza kumwamba, chifukwa munthu ukamachitidwa appoint umayembekezeranso kuti tsiku linaso azakuchosaso. Ngakhale inuyo mutabadwa mukuyembekezeranso kuti muzamwalira, ndiye munthu ukakhala kuti umachiyembekezera umachilandiranso kuti Ambuye zikomo. Ndipo kuthokozanso kuti inankomera Mulungu kudzera mu mwana wake president wa dziko lino la Malawi amene akugwira ntchito zimene Mulungu afuna kuti atero, kuti atisankhenso ine ndikhalenso mmodzi amene asankhidwa kuti ndigwire nawo ntchito. Chakomeranso iwo kuwapasanso anthu ena nawonso kuti alawe nawo, chifukwa keke ndi ogawana, ena alaweko, enako alaweko. Ndiye munthu umatha kuvomereza, ndipo ukavomereza Mulungunso amakula pamaso pako. You have probably, inu zimenezi mwakumana nazo mwina kambiri, kutengedwa paunduna, kusiyidwa, kutengedwa kaunduna kamene kankachinga. Ika amawerengatu achimwene ndi anthutu. Inu munasiya mpaka kuwerenga? Mmene mupanenera mukupata mwamba kunenaso kumana amazimuyo wena wasiya ndale, chimwe chikuti ndi wandale. In fact, that was my next question, kuti kodi mukhalabe mundalemo kapena zikumveka kuti mwapuma? Mmene timabwera ife kukuze ndi kukhala cabinet minister, munama kuti ndale mnasiya. So simungasiye. Ndine wandale kaya koda manzathu mumatembenuza mumalemba masikisi asamasoti kunkhani bwanji kati mukulemba sikisi kumulemba kukhala 9 maluku 6 akhale 6 9 akhale 9, koma maboza ndili mangoti ayi, tiyeni tisiye zonse zikulire limodzi. So muyima pa uMP 2025? Kodi mukamva kuti akhala wandale ndi kapena mayima basi pampando inu potinso you might be a politician, koma you are not even you are not an active politician. So ineyo I'm an active politician. It doesn't mean that when I'm an active politician then I'm going to stand, but if the privileges prevails, I'm going to stand. Kudera koso ndengati kasana kuuzeni munthu akafunsaka kuti ori mukufunabe kweni, akuuzani kuti koma ndipo tinaponya tinaphuthula mwala ndi chala chachikulu chili ndi bala. Anaputhula mwala anthu ako constituency? Eh, ndibwerera kumene ku anthu akuti kweni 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 kweni, ndatabale ndikume bwanji aliya ife timakufuna lino. Achimwene amadziwa kuti kukoswese ukavotera mzimayi amene amaona ati mutanga kuti mulibe ufa ndiwo mulibe ana sanadye ana apite kusukulu amakhala ati mayi. Lastly, Inunso pobwera kuntchito kwa amayi anaona kuti inu tatengani ichi pa break mukadye, atavalani shati, tavalani jekete iyi, mukavala nokha nje mumavala zosasita zamakwinya ukaoka. Amavala zosasita nda? Mukangovala nokha opanda amayi kukusogolerani. Ndani amene? Inuyo mpaka nalamwa kuuzeni basi kuti shati yabwino ndi jekete ivalani. Kodi sitingangokamba nkhani osayambana? Pajatu inu ndine chimwene wanu, tinabadwa wina kuyamba wina kukhala wachiwiri. Pomalizira, mgwirizano wa tonsewu, makamaka UTM ndi MCP, tidziti chikuchitika nchiyani ife amene tili kunja kuno? Ah, mgwirizano ulipo kuchoka ine mu nduna pako ndichosa unduna sona kuti mgwirizano palibe, sizikugwirizanaso, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndithu. Ndiye mwauza kale abambo kunyumbako kuti jeni tikabweze galimoto? Ah, ah. Kodi galimoto yakakwera ndikuendesa nala abambo achimwene, ine ndikakunenani mumatiso bufa tiziyambana inu mwayambapo. Iya, ndingofunsa. Ndingofunsa kuti mwauza abambo kuti tikasiya galimoto iyi? Ngakhala sauzika ngati iwo amakwera imeneyo. Kodi samakwera imeneyi? Iyayi. Ife timadziwa malamulo, tisikuti abambo amakwera imene inali ya ineyo nda driver inachana pasidwa galimoto anasayinira galimoto si ine kapena kali atanasayinira ni driver. Ya driver wainyamulaso kupita ukaitani. Kodi yapita kale mmene kwacheramo? Ife ndakuza ndipanja kuti ine ndimadziwa malamulo. Kumapita kumisa, galimoto kumabwerera kumene kunasayinidwa iwo. Oh, moti munapita kumisa ya mmawa? Ndipo ndimapemphera mamalo usiku, mutatiimbira mumvanso ndili pa misaso zamo za usiku zija, ndimapemphera ndithu pajefe ndi Radio Maria. Ayi, chabwino. Ndithu baba. Ndikufunireni zabwino zonse. Zikuoneka kuti you have received this news with grace. Simukumveka mwina ngati muulirira mkati, ngati muulirira mkati. Ndithokozeni kuti mnandithandizanso kugwira ntchito. Ndithokozenso a President kuti chinakomera kuti mmene amatenga boma chinakomera kuti ndikhale mmodzi mwa nduna yawo. Ndayamikirenso kuti aganiziranso ena kuti athandizire ntchito, kuti tithokoze kumwamba, timuyamikire Mulungu amene amatipasa mphamvu, mpweya upumira ndi kumapita kukagwira ntchito. Tiyamikirenso mtundu wa Malawi poonanso ntchito zimene timagwira. Ndi tikuthokozeninso inuyo kuti munafuna kuti mundifunse muone kuti ngati ndikulira kapena ayi, kumanga kuli kulanda kaduzika anapukuta misozi ngati. Zidakugwirani magazi, nanga simwakumana nazo kambirimbiri, ndiye mwina mubuko zosiyana ndi ena mmene angachitire react. Ayi ndithu, kumathokoza kumwamba. Ndathokoza kwambiri. Mutiperekera moni kwa Akaliati. Ndithu, amene mutiperekenso moni kwa alamuka ndi one kandi two. Ah, ah, tisiyane bwinobwino tu apa, please, Tony. Banja likamata pasichitika matumumbi.